Building Technology, Masonry, Plumbing, Carpentry and Joinery, ICT Technician. Ase amarieta nkorokwa Jackson Omae, igo onde omwalimu o kabere ase esukuru ya Giatirimba Technical Vocational College gose Deputy Principal. Ase ecollege ya Riatirimba Technical Vocational College iga ere located ase Nyaribari Masaba Constituency eward ya Gesusu ekero ogoika ase junction ya Geteri. Aiga ase college yaito abanafunsi ntobwate chinchera mbalimbali tokobakonya gekora amaete ng'a abaibori baito ngotwara bare obwoba ase eng'encho ye school fees. Ekero omwanafunsi aikire ase ecollege yaito nkobakonya tore kobaichoreria KUCCPS eyio ekobaa funding korwa ase eserekari pamoja na funding ekorwa ase Higher Education Loans Board erinde banyara gora bagokora chikosi chiabo ase obwororo na gotabokia. Ekoira ribaga eri ase eng'encho y'okwarigania abasae baito pamoja na abaibori barete abana babo banyare koba bakonyora chiskill chirabakonye isiko aria. Mwari inteki ntogendererete, karibu. Enteka ye Januara nigo egendererete ayerera, nigo bagotoka ase ensemo ya Nyaribari Masaba, Riatirimba, ase amange baakere 0757331085 gose batarere ase ewebsite www.riatirimbatvc.ac.ke Riatirimba Technical and Vocation College, Scaling Heights of Technology. Kila nafsi na ita Tochande koraria ogokwa kwa Joseph Temu Osoro. Gokwa kwararigwe gwa Joseph Temu Osoro nomwana o Nyagusira Osoro Onsare na Nyagusira Susan Osoro na Sandimu Obonyo, nomogaka o Grace Nyaboke na Jane Bonareri, ise Duke, Maureen, Pastor Mercy, Doroth, Nyagusira Doris, na Edgar. Ise.